Sebenarnya emang udah kelar sih. Enggak, emang bagian sama kelompok. Oke, kita lanjutkan lagi guys. Let's go. Sini ya, si taganya. Let's go. Repot banget ya, kalau ada orang salah paham ada aja yang kembali. Oke. Wah, ini gerbang pertama. Gue masih ingat banget gue main Genshin ini. Gue bener-bener gak tuh teleport, gue jalan kaki kemana aja nih. Pure jalan kaki. Karena gue gak tau kerjaannya itu tau lah. Gimana perasaan? Ya hari watashi wa itu perasaanmu saja. Masaka kaeru nante iwanai yo na. Sou desu ne. Sore de wa o futari ni amari ni mo shitsurei desu shi. Bagus. Kan wa doko ka ikitai toko aru ka? Zutto yama o nagamete ita node. Mazu wa umi ga mitai desu ne. Umi. Okay. Woo, jangan-jangan sama Gaji guys. Let's go. Cerita ini untuk kita. Apa ya? Ada kejauhan. Hehehe, malah ya sense. Gue tuh kena cerita lain ya. Ngeri gue kena ya. Maksudnya gue udah, gue unglock gue tau, unglockin gue tau masanya. My god. Nih gue udah denger ini kena airah, udah ke cerita lain masuk. Harus gue kelarin hari ini juga anjir kok kena juga. Kayak gue liat gue nyanyi lah. Hup. Jangan-jangan kita perubahan dulu deh, kagak ya jalan-jalan. Nanti kena gue komision yang lain. Oke. Minareta koko. Sos natsukashi umi kaze no nioi. Sonna ni nagai aida hanarete ta wake ja nai no ni. Ogisa da na. Shigoto ga isogashi sugite. Aku bingung. Ganyu itu berarti orang tuanya itu salah satu manusia satu lagi update. Tashikani. Itsumo zangyo shite ta mitai desu. Update itu siapa, Ir? Gak ada yang update itu siapa, Ir. Ketika itu aku いつも一人で机と向き合い書類の処理をしていました絶運の者修行と似たようなものですもしやカンウお姉さままさかこんなところでお会いできるとはいつも忙しそうにしているのにこのじいさんカンウお姉さまってえがよねえさん。悪乗りしないでください。紹介がまだでした。こちらは天王寺。じゃあ、身分は。オロントワル？問題ない。教えてやってください。リーウェの恩人だからな。正式に挨拶をせねば。天王寺はリーウェ七世の天数です。天数シャープ。このじいさんが七星の一人？教皇と同じ？し、身分についてはどうか内密に。あ、オッケー。この高校で釣りや散歩するのがわしの最大の楽しみだ。その時、槍を持った兵士に後ろからついてきてほしくない。ほとんどの人はわしを物忘れのひどい口うるさい老人だと思っているご計算を天王寺はお年を召されていますが人望が厚く代わりになる者がいないほどですあこすだむやんやたぱかこぱらなもぱするきやきれまでおりめおらんでぷなびらんでおらんかんお姉様にそう言ってもらえるとここ数十年の頑張りも無駄じゃなかったようだ天王寺、あなたの今の立場では私のことをカンお姉様と呼ばない方がおお、すまん年少からの癖が抜けてなくてなわしが七星になったばかりの頃あなたには世話になったなるほど
数十年来の知り合いってやつか。そんな、七星の秘書として当然のことをしたまでです。秘書といえば、はあ、どう話せばいいか。カンお姉様、わしの娘のケイシンを知っておるな。あやつが最近何か困っているようなんだ。はい、月海亭のケイシンは私の後輩です。何か手伝えることはありますか？いや、詳しいことはわしも知らぬのだ。どうやらわしに手出ししてほしくないようでな。月海亭に行って様子を見てきてくれませんか？喜んで。七星の悩みを解決することが私の仕事ですから。いつの間にかキャラが戻ってるな。Sungguh amat kasih hati dia sebenarnya sedang membantu saya. Soreja, getai te ni shuppat da. Oke, kita akan ke tempat. Wow, sangat jauh coy. Nanti ke trigger sama quest lain. Ada berapa quest ya gue di sini? Aku tahu yang B5. Jongling udah kelar, jongling buat Ajaha kan. Oke, kita lihat apa bantuannya. Emang setiap misi itu 1 jam biasanya sejam kelar kayak ya jongling ya, bagian satu bagian dua sejam. Oke, sorry. Kaun senpai, ohisoshibiri desu. どんなに忙しい時でもカウン先輩を見るとなぜか安心します。お久しぶりです、ケイシン。でもそれは言い過ぎですよ。あなたが困っていると聞いたので何か手伝えることはないかと思い来ました。父上が先輩にお願いしたんですね。また七星の身分を利用して先輩の手を煩わせるなんて。気にしないでください。月海亭の後輩が困っているのなら喜んで助けます。カウンは優秀な秘書だけじゃなく優秀な先輩でもあるんだな。何があったのか教えてくれますか？はい、その納税に関する書類を整理していたら怪しい部分を見つけたんです。英発商店と万有商法、この2件の納税状況が明らかにおかしいのに、聴取したり帳簿を詳しく調べたりしても問題が見つけられないのです。okay. 証拠がなければ強行手段には出られません。okay. なるほど、よくあることです。商人はいつもお金に目がくらむものですから。つまり先輩には解決策があるということですか？当然です。同じようなことを何百回も処理してきましたから。今回はどう対処すべきか少し考えさせてください。今回はこれでいきましょう。誰かを最も理解しているのはその人の敵です。え？英発商店と万有商法は商品分類や市場区分においてずっとライバル関係にあります。それならわかりました、カウン先輩。僕からしやすそうね。その通りです。まずは万有商法に向かいましょう。オーナーは確か博来さんでしたね。yeah. はい、そうです。ついてきてください。 Follow me, come, follow me. Oke, kita akan kesana guys. Kowang yo bakduiko. Berduiko, kalau nggak salah, ambil sini. Apa ini? Barang antik apa? Bang. Berkode kena nih, aku tahu ya. Saya kena. Oh iya, benar barang antik. Kayaknya gue bakal bikin 2 part ya guys. Dan ini kayaknya parah, lama guys.
Lu ada masalah mulu sama dia. Bosen gua ketemu dia mulu ya. Loh. Kayak gua kan bakal 24 30 menit. Oh, oke guys. この前会った旅人とそちらのお二方は月海亭のものですね。何か大きな注文でもあるのですか？考えすぎです、博来さん。万有商法の信用では月海亭の大きな注文を受けるに値しません。Okay. 仮にそのような機会があったとしても、英発商店の方に話が行きます。なに？英発商店だって。くそ、東証のやつ、うまい話をかっさらっていくとは。はい、英発商店は信用できますので、毎年の納税状況を見てもとても積極的に。納税？積極的。おや？何が言いたいのです？騙されないでください。あいつの腹の中は真っ黒です。あ、俺はよく知っています。あいつの納税書を見せてください。絶対に何か見つかるはずですから。随分と英発商店の経営状況について詳しいようですね。当然ですよ。あいつらに取引があるたび俺は腹あたが煮えくり返る思いをするんですから。あいつらが金を稼ぐことは俺が損をすることよりも辛いんです。ではこの納税書を見てください。あなたの意見を参考に英発商店への信用を再度評価します。よしよし、しっかり目を通しますとも。一言一句一文字一文字漏らすことなく。俺になっちゃう。あった、ここだここ。年始に半軌道から仕入れた高級木造家具がありません。俺に自慢してきたことがあったんですよ。この納税書を見てください。どこにも書いてない。金は全部こいつの懐です。なるほど。この取引に関する全ての証拠を消したのか。道理で見つからないわけだ。だから言ったでしょ、追い詰められたあいつの顔が楽しみだ。でも先輩、それでも口では何もなかったと否定できますよね。ええ、すでに全ての証拠を隠滅しているでしょう。ただ半軌道の方には何か残っているかもしれません。そうだ、半軌道のルージーは東証の言うことなんて聞かないでしょう。ルージーのところに領収書があるはずです。そうだといいのですが。半軌道に向かいましょう。警察署の近くです。悪事を暴いてくださりありがとうございます、博来さん。いやいや、当然のこと。証拠を見つけたらしっかり処罰してやってください。それが俺の最大の謝礼になります。警察署に行くのなら私は。まだ仕事が残っているのでしょう。大丈夫、私たちで行きます。はい、ありがとうございます。お手数をかけますがよろしくお願いします。はい、ありがとうございます。どうがや、kecua kampret. Apa yang terbang-terbang ke sini? Ke sini guys, ke desa dulu ya. Jauh kali ya. Oke. Okay. Welcome back to desa ini lagi. Udah lama gue gak keliling-keliling Genshin lagi. Gue Genshin sekarang lagi fokus ke Eula dulu. Gue butuh DPS-nya sama di DPS dulu. Gue butuh banget anjir. Makanya gue nyari ya RT-RT buat dia. Dia berdua. Wup. Tuan lu ya, yang beli kali ya, yang beli ini ada. Halo, tuan lu. Yo, koso. Donna yōken de kita no kana?
もし弟子入りに来たのなら大歓迎だ。でも一度にそんな多くは取れないから、まずは養子に。そら。小さくそうはかわいそうで子供たちさんしかいないのか。そこの飛んでるの聞こえてるぞ。へい、ごめんなさい。ルージー、私たちは聞きたいことがあってここに来たのです。そうか。いや、気づいておったよ。お前さん、月海底の用事で来たんだろ。七星がこのような老いぼれを気にかけるはずないからな。まったく、何が聞きたいんだ。ルージーは話が早い方ですね。私たちは永発商店東商の脱税の証拠を探しているのです。年始に東商がここで家具を注文したそうですが、領収書や記録等は残っていますか？ OK, guys, I'm back. 永発商店との商売か。あれは大きな取引だったからな。忘れるはずがない。博来さんの言う通りですね。では証拠品として領収書をお借りできますか？もちろん問題ない。だが今はそれが難しい。はあ。ビラギ。どうかしたのか？ここ半軌道は作業と完成品を置く場所として使っておる。帳簿のようなものは全部西にある倉庫に置いてるんだ。完璧。だが最近厄介な奴らが倉庫を占領してしまってな、追い払うことができずにいる。証拠品が必要ならお前さんたちで倉庫へ取りに行って、ついでに奴らを懲らしめてやってくれないか。はい、なるほど、状況は理解しました。では頼んだぞ。わしは仕事に戻る。はい、silakan silakan balik bekerja kau. Ada dah impen coba asih dokumen. Soko, tarik kembali barang bukti. The fuck emang plot twist ya. Betul, hanya depan dah lah. Okay. Mata kau tasyai. Asalku ni aneh si mana ka? Alewa, anu fuku, Fadui dah. Jira apa dia lakukan di sini? Di Ueko ni tayste, nani ka yokaranu koto o takuran de iru ni cigai arimasen.ルージーの倉庫を占領した悪い奴らもあいつらかもしれないな。もしかしたら魔人が港を襲った事件以降、リーユエでのファデュイの評価は下がりっぱなしです。ファデュイと何か小さないざこざがあっても外交に大きな影響はないでしょう。オッケー。その上、私はあの者たちの悪意を感じ取りました。これは七星の秘書の直感です。それなら待つ必要はないな。やっつけに行こう。行こう。Aduh, kumis gua. Hup. Ayo kita ajar, guys. Kalau Fatu yang mencurigakan. Nah, kayak gua pakai ganyu lagi. Minna ga soba ni ite kureru wa. Lagi. The fuck, belum sampai habis sudah ni anak. Itai me wa juubun mita desho. Kenapa? Sakki no wa tada no oshioki desu.まだ本気ではありません。ただもしあなたたちがリーユエにしようとしていることを隠し通そうとするのなら、私も本気を出さざるを得ません。本当に何もないんだ。何もないのなら、なぜファデュイの部下が突然検索層に現れたのです？そう聞かれると確かに不自然だが。だが？でも、ここにはラズベリーを取りに来ただけなんだ。あなたたちがそのようなつまらない言い訳をするとは思いませんでした。
本当だ。気晴らしに朝から外出してただけだ。この付近に新鮮なラズベリーがあると聞いて、よく考えてくれ。俺は一人も仲間を連れてきていないし、警察層は老人しかいない。かわいそうな目をしてるぞ。なら、反気道の倉庫が占領されたこととは関係ないのですか？反気道の倉庫？それどこにあるんだ？本当に俺はただラズベリーを取りに来ただけなんだ。すごいね、ラビサギ。つまりルージーの倉庫を占領したのはファデュイじゃないのか。私もこのものは本当のことを言っているような気がします。ああ、これはちょっと私の判断ミスです。申し訳ございません。先ほどの揉め事は私個人の判断です。揉め事？この女、今の総主は絶対に俺たちファデュイの味方をしないと知って。ええ、その通りです。無論再度武力で解決する選択肢もありますよ。オイラたちも参加するぞ。くそ、ここまでコケにされるなんて。どうするのです？ラズベリー狩りを続ける。かわいそうだけどすっきりしたな。お目汚し失礼しました。仕事から少し離れていたので勘が鈍っていたようです。大丈夫だ、ファデュイに痛い目を合わせたからな。ではルージーの倉庫に向かいましょう。証拠品を手に入れるのが最優先事項です。Oke, kita lanjut lagi ke tempat gudangnya. Ada kasih. Kira-kira jalan ya, guys. Ini Grace Lily lumayan buat siapa ya? Nggak juga gue Grace Lily nggak terlalu baik. Gue tau gue ada tangga di sini. Wow. Semua gue baru tau ada tangga di. Sama ini teleport dari gue nggak apa-apa. Itu apa ya? Oh, itu yang misteri itu anjir yang susah pecahin. Oke, kita sampai guys di depan sana gudangnya. Nah, itu siapa dong? Treasure holder. Anjir, heal card. Aduh. Koko wa soko ka. Soko senryou shita no wa Kirchara datta tanda na. Warui yatsura wo yatsuke yo. Bum. Ya, mana lagi? Di bawah lagi. Oke, 4000. Oke. Hah? Baru bantuan? Sini kok. Huk! Oh, ada Jin, pedang Jin. Ini kawan satu, ha? Kata gue takut kali ya. Makan nih ulti. Hup! Cot, ahoy! Gak bisa! Ganti-ganti ya karakter! Di atas, gak bisa! Hup! 12.000! 5.000! Kurang! Hup! Hup! Oke... cari di mana guys? Oh situ. Oh ini apa? Butterfly ya. Ini gua apa? Korewa.
ケーこれと椅子を注文してる。もうかね、もうこれじゃないみたいだ。ya udah mana ya cok ngapa artefak murah oh ini lu これは王城堂の領収書だ。mati anjir kan oke も作ってるんだな。bukan itu ya terus mana dong di mana membusuk mana dong belakang oke di belakang apa ini dia これは A8 商店の領収書 OK やっと見つけた。oh salah salah この証拠品kenapa quest待ってケーシーのところ oke kita kembali lagi ke tempat oke kita ada bukti kan kita lawan ini dengan bukti yang kuat lagi yang di mobil apa-apa dijual gak ada pajak harus bayar pajak guys jangan lupa walaupun gue malas bayar pajak oke kita ke bawah itu sampai keren sih ada yang lebih keren lagi kalau kelarin secret stage ya mahal saya nyari-nyari halo sih senpai okaeri nasai senpai本当にご迷惑をおかけしました。後輩を助けただけです。気にしないで。はい。これが A8 商店が半軌道に注文した時の領収書です。ありがとうございます。これがあれば。ええ。一緒に A8 商店へ行って、オーナーとじっくりお話をしましょう。Kita ke second life guys. Second life. Enggak deh. Coba ngambilin Grass Lily juga. Grass Lily. Ngeliakan nih boy, bisa tenggelam. Kayak Mona. Dulu gue memang takut banget gue pakai Ayaka, seru banget. Mona curang ya. Enggak ada akhlak. Ada kotak di pojokan guys. Halo. Adventure gue masih level 5-6 gak gara gue belum tar explore banget. Kayak gue gak ke explore. Oke. Second life. Bayar barang-barang antik dan apapun itu. Ada Grace Lily juga di sini. Halo, second life. Aku ada beberapa bukti padamu. Ayo lo. Hahaha. Kore wa Getsukai Tei no Kenshin janai ka. Oboete ru zo. Mou itta daro. Torihiki no kiroku mo nōzei shō mo subete mondai nai. Mada shigoto ga aru nda. Wake no wakaranai koto de jikan o muda ni shinai de kure.わけのわからない？東條さん、ずいぶん自信があるのですね。残念ですが、早めに認めることをお勧めします。あなたがお支払いする罰金に影響がありますので。そんなはずはない。俺はずっと真面目に商売をしてきた。何もやましいことはしていない。とんでもないことだ。説明が足りなかったのでしょうか。東條さん、あなたが脱税している事実はもう明らかなのです。私たちはあなたの誠意を確かめに来ただけです。明らかありえない。だってありえないぞもう言い訳もできないみたいだ。関羽の威圧感ってすごいな。ほら、こいつに見せつけてやろうぜ。東條さん、これを。はい、よろしく。これは半軌道の領収書。俺はブージーメ、あれほど
脱税の事実を認めるのか。この取引は納税書に記載されていなかった。はあ、これを見つけられるとは思わなかった。完璧に隠したはずなのに。確かに博来さんの手助けがなければ私たちも見つけられませんでした。博来、万有商法のあいつが俺をチクりやがったのか。人のことを棚に上げやがって。あら、東昇さん、その言葉の真意詳しく教えてくれませんか。セリングにランク。後のことはもう大丈夫ですね。はい、ありがとうございます。あとは自分で処理します。よかった。やっぱりカウ先輩はすごいですね。誰かを最も理解しているのはその人の敵。どうやってこのようなことを思いつくのです。しかもそれを実践までしてくれるなんて。あなたの父上天数様から学んだ考えです。わ、私の父上。敵同士が互いに牽制し合うのを安全な場所から眺める、それが天王寺が何年も七星の座についていられる理由です。あなたは天王寺の娘ですから、自然と父上のやり方も受け入れられるはずだと思いました。だから父上のやり方を実演してみせたのです。そうなのですね。もしかしたら私は父上をよく理解していなかったのかもしれません。カーン先輩、本当にありがとうございます。とてもわかりやすい指導でした。カーンは仕事の問題だけじゃなく家族の問題も一緒に解決したみたいだな。こんなに助けてもらったんですから必ずお礼を。いえ、お礼なんて大げさです。大したことはしていません。ならせめて食事をご馳走させてください。旅人とパイモンも一緒にどうだ。君たちにも手間をかけた。もちろん、カウも行くよな。kita Paimon jaga sikap. 食事くらいいいじゃないか。gua bisa beliin, gua ada 13 juta murah. 断る理由もありません。ではお願いします、ケイシン。やったー。実はもう新月券を予約してあるんです。先に行って準備しているのでそこでお会いしましょう。ええ、わかりました。オッケー。なあ、ada di pesan tempat kayak di restoran. Begini kepenjamuan, oke. Jangan sampai kena hutau, air.restoran. Halo. Jangan sampai kena hutau ini. Beneran. Kena hutau sih. Kok bisa masuk ya? Gue baru nyadar bisa masuk ke sini. Bener, gue baru nyadar bisa masuk ke sini. The fuck? Wait a minute. This restoran.Wow, beri sini ya. Hey, makan sendiri. Kau diri. Ya, kita makan bareng-bareng, guys. Kok situ? Paimon, kau sudah duduk. 来てくれてありがとうございます、先輩。二人もよく来てくれた。Gila, meeting day banget, eh. 準備ご苦労様です。そんなに気を使わなくてもいいのに。ああ、実は先輩、さっきのこと以外にもまだ相談したいことがあるんです。そうですか。助けが必要ならためらわず直接言ってください。kembali lah。 いや、助けが必要なわけでは、少しお話を聞いてくれますか。喜んで喜んで。私は小さい頃からカウン先輩のお話をたくさん父上から聞かされてきました。父上のこともとても尊敬していますが、
いつもカウン先輩の優しさと頼りがいのある姿に惹かれていました。あなたの背中を追いかけて私は月海亭にやってきたのです。そのように思ってくれていたのですね。でもやはり月海亭の秘書の仕事はとても大変です。私は先輩のように優秀ではありません。だからよく悩んでしまうのです。そんなことありません。謙信はとてもよくやっていますよ。ありがとうございます先輩。数年前私にも娘が生まれて。え、天王寺はもうおじいちゃんってことか。私の影響で娘も当時の私と同じように月海亭の秘書になるのが夢です。でも正直心配でした。この仕事は一筋縄ではいかない上、あの子に素質があるかどうかもまだ分かりません。でも今回のことを通して私はあの子を応援すると決めました。それはなぜ？あの子が将来カウという先輩に出会えるからです。カウ先輩は優しくあの子を導き、当時のあなたの母も同じようだったと伝えてくれるはずです。その情景は素晴らしいものだと思いました。だから20年後のことも先輩に頼みましたよ。ケイシー、私の存在があなたにとってそんなに意味あるものだったなんて。先輩が父上のやり方を見せてくれたのと同じように、先輩が立ち会い人になってくれると安心するんです。立ち会い人、確かに私は何千年もリーユへの発展や変化に立ち会ってきました。でもそれはずっと私に孤独しか与えていないと思っていました。ケイシー、あなたのさっきの話は私にとってとても意味あるものです。岩王帝君との契約以外にも、このリーユエコーの人々とのつながりがあったのだと感じさせてくれました。私を頼り認め求めていた人がいたのですね。当たり前です。あなたは私の唯一の先輩ですよ。そうですね、しっかり皆様に答えなければ。そうだな、やっと元通りになったな。仮に本当に追い出されてたとしても少し抵抗してみます。あなたの思いに応えるためにもこれからも契約を履行し七星の秘書として居続けます。とにかく戻らなければ。私がいなければ事務処理も滞っているでしょう。さて仕事です。時間を無駄にはできません。頑張ってください先輩。もう行くのか？まだ食べ終わってないぞ。メルガニュポイディカクラスでジャボッ。suaranya bagus guys. VIP ya. Oke. Misi Ganyu. Bicara terserah di tempat itu ada Ganyu. Kasin. Nah, ini dia. Hyakushiki, daijoubu desu ka? Masaka tatta mama nete ita nja. Shinbata. Mite. Mite kudasai. Are? Sampai kembali. Konna tokoro de saboteiru nante.私の代わりにはならないようですね。そんな、私たちもうずっと働いていて休まないと。こうしてカウン様と会う前に倒れてしまっていました。カウン様、会いたかった。あら、私たちはただの顔見知りですよ。そんなに求められていたなんて。ここ最近朝も夜もカウン様が帰ってきて仕事を引き継いでくれるのを願っていました。今のあなたはまるで仙人様が救いの手を差し伸べているかのように見えます。以前のライバル心はもう忘れました。
ただ早く仕事から解放されたい。はいはい、わかりました。では今手元にある仕事を政務、商務、民事に分けてください。未着手か進行中かも明記してくださいね。残りは私に任せれば大丈夫です。はい、すぐやります。やっと助かった。あ、そうでした。もう一つ、旅人さん、感謝します。あなたが一緒にいてくれなければ、私は己の心にとらわれていたままでした。Oke, ini juga suatu peluang yang sangat menyenangkan, Bu. Shimoto kanke igai de hita no yujin ga dekiru no wa sozo ijou ni ureshii mono desu ne. Shimoto o oetara orei toshite watashi mo issho ni anata no tabi ni sanka sasete kuremasen ka? Demo shigoto tte owarasu koto dekiru no ka?未来のことはまた後で悩むことにしましょう。ああ、かんけば。Wait a minute.Sabar guys, sabar guys. Gue masih confused nih. Oh my god, like. Oke, kelar. Misi Ganyu kelar guys. Oke, habis ini dulu untuk misi Ganyu. Kita lihat Ganyu sudah kembali lagi ke depan api berikutnya. Dan sepertinya kita akan ya, lanjut lagi ke cerita ini yang lain lagi di next video yang ini. Ini kan event. Oke.Makasih yang udah nonton episode ini tentang Ganyu. Sampai jumpa di next video. Oke, see you. Terima kasih yang udah nonton semuanya. See you the next part.